السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، hadratal muhtaramin sadhâjâ, para alim, para masyayikh, para kiyaè, muallimil Qur'an, ghuru ngajhi, tokoh aghâma, tokoh masyarakat, sè molja Kiai Haji Khalid Muhammad, sè molja Kiai Haji Hamdi Syarbini, sè molja Kiai Haji Salwa Arifin, sè molja Kiai Haji Maimun Hasan Abdul Wafi, bân sadhâjâ para kiyaè sè dhân kaulâ ta'zimi, dhân kaulâ cintai, Sohibul Bait Haji Ahmad Kusnadi Amin sakaluarga, undangan supporter anom sè sami molja, hafizakumullahu jami'an. Malar samoghâ sadhâjâna tettep pangaonèya raksa dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kalabân niyat ngèstowaghi hadir undangan Sohibul Hajat, Idkhalus Surur, mabhunga tarètan. Malar samoghâ abâ' sadhâjâ ngaollèya kabhunga'an dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân niyat litta'awuni 'alal birri wat taqwa, abhânto nolongè adu'aaghi ponapa sè dhâddhi hajhâddhâ Sohibul Bait sakaluarga, utamana salameddhân pernikahan Ananda Haji Mu'tasim Billah sareng rajina. Malar samoghâ keluarga rumah tangga kamantan sè kadhuwâ, jhughân hajat-hajat bhâdhân kaulâ panjhennengngan, rumah tangga dhân kaulâ panjhennengngan, na' poto dhân kaulâ panjhennengngan èpaberkata sareng Ghustè Allah, èpatekka hajat. Para rabu sadhâjâ, salaènna pernikahan ka'dinto mènangka sunnah ajaranèpon Ghustè Kanjeng Nabi, pernikahan ka'dinto jhughân ngaghungè hikmah tojjhuwân-tojjhuwân sacara kaodi'ân manossa sabellun neng akhèrat, neng è dhunnya ampon memiliki fungsi dan tujuan kehidupan sosial. Kanjeng Nabi ngaghungè cita-cita, "Tanakahu takatsaru." Menikahlah kalian dan memperbanyak anak keturunanlah kalian. Sè èkabhunga, Kanjeng Nabi manabi ngoladhi ommaddhâ bânnya' na' poto. "Fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah," beliau bangga bân abângga'aghi kalabân bânnya'an jumlah ommat, populasi ommat beliau pagghi' neng arè kiamat èbhândhing ommat-ommat nabi sè laèn. Tantona bânnè ghun sakadâr orèngnga jumlana sè bânnya', kadhi ponapa jhughân populasi ka'dinto disertai adanya kualitas, kualitas iman, kualitas ilmu. Saèngghâna kamantan sè kadhuwâ, sebagai calon orang tua, harus mempersiapkan masa depan anak-anaknya. Matoro'a dâ' ka Mu'tasim, Mu'tasim Billah sareng rajina, siapkan untuk menjadi orang tua yang akan mendidik anaknya kalabân pendidikan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pengaruh-pengaruh budaya, pemikiran sè dâri luar harus mampu dibentengi dengan akidah yang kuat. Ponapa polè, media sosial samangkèn menjadi pintu masuk yang sangat mudah diakses oleh anak-anak di usia yang masih kanak-kanak, sudah bisa menyerap berbagai informasi yang belum waktunya. Ghânèka tantangan orèng towa sè bhâkal dâteng. Salaèn ka'dinto, para rabu sadhâjâ, nyatana orèng mon sekken alaksana'aghi syarè'atta Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto dampak kemaslahatan sosialnya kaangghuy bhângsa bân naghârâ. Èpangghi dâlem sèttong penelitian, bhângsa sè ajâgâ proses regenerasi na' poto ka'dinto bhâkal èpajhâjâ ngadhebbhi perubahan zaman, perubahan geopolitik internasional. Bâdâ sabâgiyân naghârâ diprediksi, diperkirakan akan mengalami masa tua yang lebih cepat. Artinya, masyarakatta bânnya' sè po-seppo. Sedangkan jumlah kelahiran semakin berkurang. Jepang contona, Perancis, Singapura, ka'dinto abânnya'an sè ampon seppo, sè akabin rang-rang, sè andi' ana' rang-rang. Diperkirakan 20 tahun lagi Singapura akan mengalami persoalan populasi penduduk. Dhing pon bânnya' orèng po-seppo, kalakowan bânnya', akhirnya naghârâ kewalahan. Maka akan banyak pendatang warga asing dari berbagai negara luar. Sè asli pribumi jân korang. Prancis, etnis Prancis semakin sedikit. Sè bânnya' orèng dâri imigran. Napa polè dâri Timur Tengah, dâri Afrika. Bân agama Islam, samangkèn neng Eropa bânnya' orèng Islam. Populasi umat Islam semakin bertambah. Anapa? Rèng Islam jhâng-bhâjhâng ghâbây na' poto. Bhâjhâng, bân malem Jum'at, ibadah malolo ghâbây na' poto. Dhinèng orèng-orèng sè non-muslim, ampon, ta' èbâr sè aghâbâyâ na' poto. Pergaulan bebas, hubungan bebas. Pon ta' terro sè, ta' andi' èbâr sè andi' na' poto. Aromasa malarat. Akhirnya jân sakonè'. Jepang saos nèka pon bânnya' sakola'an totop, na'-kana' jumlana jân sakonè'. Dhâddhi, mon kabbhi ghântè mesin, nèka masyarakatnya akan berubah menjadi masyarakat robot. Sabâgiyân kampong neng Jepang bânnya' ètèngghâl penduduk, kosong. Tadâ' orèngnga. Akhirnya dâteng rèng Lomajang entar ka Jepang, abinè rèng Jepang. Orèng Pamekasan abinè rèng Jepang. Awwalla alako ka jhârâghân, mateppa' mesin, mesin saka. Akhirnya bân jhârâghânna èsoro aghârâp sabâ sabâr-lèbârrâ. Samangkèn èkaandi', èparèngè sabâ. Dhâddhi orèng soghi, orèng sukses. Lha nèka bânnè ghun ngallè orèngnga, tapè jhughân ampon abhâkta aghâma. Kateppa'an sè dâri Pamekasan bân Lomajang ka'dinto orèng NU. Dhâddhi, di-budi, mon bânnya' orèng ngallè ka Jepang, tamaso' rèng Bendo Arum dhâggi' noro' ngallè ka Jepang, memperkirakan dân kaulâ ka'dinto prediksi bit-abit sarwa'an ngallè ka Jepang, tahlilan ngallè ka Jepang, amolod, barzanjiyan. Dhâggi' rèng Jepang mahallul qiyam nèka biyasa. Diba'an. Napa? Ma' dân kaulâ carèta ka'dinto. Mon orèng abâli dâ' ka syarè'at, sekken dâ' ka ajhârân Kanjeng Nabi, bhâkal dhâddhi bhângsa sè salamet. Akan menjadi pemenang di masa yang akan datang. Nèka bânnè ramalan nèka. Negara-negara Asia akan menjadi nomor satu. Kawasan Asia akan menjadi pemimpin dunia. Dhinèng Eropa, Amerika akan mundur menjadi negara-negara nomor dua. Sementara Afrika masih nomor urut tiga. Dâ' ka'dinto para rabu sadhâjâ, hikmah dâri pernikahan ternyata ajâgâ na' poto ommat manossa. Ètèmbhâng aperrang, èbhânteng aperrang nuklir, matè orèng, rudal, mowang pèssè kan, biaya rarang, aghâbây bom nèka, sèttong peluru bhâi sanapa triliun, sanapa biaya sè pakalowar. Kaangghuy matè orèng sanaghârâ. Kan ango'an rudal sè dhâggi' malem yâ ocol, ngghi. Aghâbây bânnya' na' poto. Mon sè rudal nuklir kassa' matè orèng, sè dhâggi' malem nèka rudalla mabânnya' na' poto. Torè. Sokkorè abâ' èpadhâddhi orèng Islam, orèng sè sekken ngèrèng lampana Kanjeng Nabi melalui program kemanusiaan Ghustè Kanjeng Nabi, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Mon abâ' dhâddhi orèng sè patot taat dâ' ka parèntana aghâma, èjhâmin salamet. Bahkan secara kehidupan sosial negara akan mendapatkan kemaslahatan duniawi wa ukhrawi. Padâ èkaollè, "Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Saka'dinto, para rabu sadhâjâ, ngèrèng du'aaghi marasa moghâ kamantan sè kaduwâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Mahligai rumah tanggana èpasekken kalabân pondasi taqwallah, apèlar tanggung jawab, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Atabing satrul aurat, lakè binè padâ bân kalambhi, padâ salèng notobhi kakoranganna. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Alabâng mu'asyarah bil ma'ruf, harmonis, tutur kata yang baik, tidak menyinggung perasaan masing-masing pasangannya. Sè lakè' ta' abhânta bân-sarombân nyakè'è atèna sè binè', sabhâligghâ sè binè' ajâgâ lèsanna ta' nyakè'è perasaanna sè lakè'. Bân anaong è bâbâna ata' mawaddatan warahmah, sopajâ ngaollè celleppa as-sakinah. Jhudhu bâris dhunnya akhèrat, akadhi du'ana Kanjeng Nabi, "Barakallahu lakuma wa jama'a syamlakuma wa akhraja minkuma thayyiban katsiran." Mator samoghâ dhâddhi kalowarga sè barokah, ngaghungè na' poto sè saleh salehah, abhâktè dâ' ka rèng seppona, aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Ala hadzihil niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saka'dinto, para rabu sadhâjâ, cangkolang nyo'on sapora sè seppon ta' seppon, wal afwa minkum. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.